Stracci di neve. Per fà i stracci di neve ti si ci vole un ghjumellu di siculetta, una buttiglietta d'incolla, une poche di puntine, un pinnellu, un bichjeru d'acqua. Fà maglie cù a siculetta, cum'ellu hè insegnatu quì. Ogni volta si face passà a siculetta in una maglia da fanne un'altra è tirà quant'è tocca. À pocu à pocu si face cum'è un stracciu di neve. Ficca e puntine in u stracciu di neve da mantenelu à pianu. Mischia l'incolla cun l'acqua. Sparghji l'incolla nant'à tutta a superficia da sticchisce. Caccia e puntine. Aghjunghji tutti i stracci fatti l'unu à l'altru è appendeli. È tandu ci sì. Allora, avà tocca à tè.